Assam angkang along tame hong pen kevang honthe mimi Bangladeshi atum aron re prekjam adim along hem re chikim pen govt alongle kachiraidetji aphan kabor-i atum an aphan tharle laplo. Lasonsi kedamtang ningkan 2023 Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoi Tudu Colony lapen Khan Bosti along tame KAAC pen chepatirpi ponsi tharle ponlo. Bonta ketharle tang adim hem kekim thu ting lok thuplar. Bangso adim along kopi koson pensi hem kekim thu longlok ma aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen hamphang asong atum pen adim along an pale dam pen kelang chari dam. Karbi Anglong alongle along kedo kethakji aphan lapen longle kejorji kenamji aphan anke Karbi Anglong Rong Asar atum alongsi ajakong dolo. Lasi ladak Dudu Colony lapen Khan Bosti along konat pen ajakong kedo lapen kelongsi lapu-an honthe mimi hong pen kevang atum nangkeklem longset ma. Lahai alam kachiniji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen humri damsi amen long ponlo. Bangso amen Fele Kheze pusi chini ponlo. Fele Kheze pu abangphusi ongdung ahem kimrang pen bhara piponsi medu chepalonglo. Bonta Fele Kheze komatne lapen konat amonit ne nelitum Rong Asar pen ke chinine. Lasi alangli nelitum pen thang ahukum avepin pen lason asai keklem ke lamso kali. Lapen kevangji apor jongsi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei alam patepek pen klem bor-idet pute nelitum aron atang pen ingsai nangkokpo puta pherangke athengno nangpachinidun. Tribal jiman ase, non tribal jiman ase, takhan ke bi hunaise. To mati bari laga power to, mati bari laga kun ke dibo nadibo, bohibo nabohabo, aru bikri kora kina hole bi gaonbura khan laga NOC nohole, order nohole, kun bi kinibo naparibo, kun bi bikri koribo naparibo koina itu already announce kora ase. Itu nimite itu area te mati bika aru kina bisi ase hunise. Itu pora mohan sabo ahise. Kun hole bi kinibi, kun hole bi bikri koribi. Hole bi gaonbura khan ke NOC loi kena he itu bikri koribo lagibo aru kina bi kinibo lagibo. Itu karone mohan tu janibole bisarise. Alongle le Karbi Anglong alongle bonta medu kelong ke Nagaland asor Fele Kheze lasi. Labangso ajakong komatsi kipilo, KAAC pen ma mate amethang ajakong penlo. Lasi prapjin ri tarlip pedo kangsai pedo nangji anparta Fele Kheze pusitame asuri suri achiri longle kacherai ke aron re. Lasi laso longle kelang chari padosi sodak pen ingsai nangji puta hamphang asong pen kehang padopon. Konat pen lone ladak Fele Kheze abang nangbihup. Ladak abang ke, ladak do Mehboob pulo, laphan abang ke monthly along alangsi collection ketoilo alangli abangsi Fele Kheze abang. Lasi konat authority lo. Alongle ke Karbi Anglong revenue kedam abang ke Nagaland Fele Kheze along. Lake manghumeme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council authority atum tong kipima. Mate Fele Kheze aningkhang si keklemlo. Labang ke prapjin pen inquiry nangpo, lapen ke prapjin pen Fele Kheze alongle non, Madu alongle non sitame, ladak abang Karbi Anglong alongle binakpo apot, inut amonit ke 3665 bigha an ke, la-an abang ke ong-onglo, lasi labang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso alongle abang ke seize nangji. Prapjin pen la-an alongle abang ke seize nangji. News report, KTV News.